Уустарын үлэлэрэ Россия киэҥ туонатыгар билиннэ. Челябинскай уобалас Златоуст куоратын 360 сыллааҕы үбүлүөйдээх тэрээһинигэр Кузюки маастардар куораттара диэн бүтүн аан дойдутааҕы фестивальга саха маастардара ситиһиилээхтик кыттан бу күннэргэ дойдуларыгар кэллилэр. Уустары кытта Александра Хлопкова көрүстэ. Тимир уустарын аан дойдутааҕы фестиваля ыытыллар куората Златоуст былыр-былыргаттан маастардар саа уустарын куораттарынан биллэр. Нуучча булаатын бастакы ыстаал пушка дойдутугар өссө 1815 сыллаахха саа сэбин-сэбиргэлин оҥорор фабрика тутуллубута. Ол кэмтэн олохтоох уустар оҥорор быһахтара, саабылалара, кынчааллара күн бүгүҥҥэ диэри сураҕырар. Дьэ бу үгүс үйэлэр тухары утумнаахтык дьарыктанар уустар куораттарыгар Златоустка саха былыргылыы тимири уһаарар үөрүйэхтэрин, ханнык да омукка тарҕамматах ураты охсууларын көрдөрө Саха сириттэн үс маастар фестивальга тиийэ сырытта. Фестиваль Кузюки диэн ааттанар. Казенный Уральский завод диэн. Онно баран көрдөрдүбүт. Биһи былыргылыы саха уһаарарын күөттээн уһаардыбыт. Златоустааҕы уустар фестивалларыгар быйыл Францияттан, Японияттан, Белоруссияттан, Украинаттан уонна дойду атын регионнарыттан бастыҥнар муһуннулар. Онтон саха уустара бу тэрээһиҥҥэ иккис кыттыылара. Былырыын саха маастардара тимири уһаарар оһоҕу тутан хаалларбыттар. Быйыл түһүлгэҕэ саха балаҕанын эркинин уонна Улуу Сорун диэн ааттаан сэргэни туруордулар. Куорат үрдүнэн биир эрэ пилорама бар быһыылаах. Онно тиийэммит олох кырыымчык айах мас баарыттан талан хата мас материал көһүннэ. Хабалаҕанын икки эркинин декорация диэн буолар буолуон Декорация оҥоһуннубут, биир сэргэ оҥордубут канаттаах. Утуйбут буоллаҕына улуу суорун диэн бэйэбит ааттаатыбыт. Уоннар куттаах дьон, айар куттаах дьон барыларын били араҥаччылыыр туох ис хоһоонноох диэн. Суор мөссүөннээх кынаттаах кынатыыр буоллаҕына биир биир кынатыыр үтүөлээх, биир кынатыыр уус кытаҕа түөһүгэр тимир уустара туруорбуттара диэн бэлиэ буоллун диэн били уһаарбыт тимирбитин бэйэбит кэнэн уонна ол Василий Иванов диэн били дьоппуон ньыматынан уһаарбыт киһи уһааран таһаарбыт тимирин туохтарын ускуйдарын ньымаларбыта онно кыбытан били туох били хааллаттыбат. Кэнники кэмҥэ Саха сирин уустара аныгы технологияны туттан тимири эллиир уопуттара кэҥээтэ. Онуоха маастардар өбүгэ саҕаттан бэриллибит хата төргөстөөх уоттарын кыымнарын саҕар, тимири таҥастыыр дьарыктарын умнуохтааҕар сөргүтэр, тарҕатар кэм кэллэ дииллэр. Ханаабыт биир буолла. Саха тимирин чөлүгэр түһэрэн былыргы умнуллубуту дьоҥҥо сэргээ таһаарыы. Уустар быйыл Хаҥалас сиригэр тимири уһаарар дьоҕурдаах оҕолорго Урайтус диэн лааҕыр аһан үлэлэппиттэрэ. Талан ылбыт сирдэрэ да мээнэҕэ буолбатах. Хаҥаластар былыр-былыргыттан тимир уустарынан биллэллэр. Тимир таастаах Сататтан билиҥҥи Ньурба улууһун Хаҥалаһыттан Чап уустара кытта тимир оҕостуллара. Онтон Хаҥалас Буотаматын аатырбыт тимирэ күн бүгүҥҥэ диэри сураҕырар. Онон да буолуо саха маастар уолаттара иччилээх ыраах сиргэ киэҥ түһүлгэҕэ бу Буотама уруудатын хостоон илдьибиттэр. Күттэн игин Буотама тардыыта бар үрэх Хаҥалас улууһугар ол тааһын дьооруппут. То бастаан дьарыктанарбытыгар ол Рудай бу бар диэн көрөн да билбэт буоллахпыт. Тону эмиэ информация хомуйан, геологтары кытта консультациялаһан хайаан. То дьигинэ сир дойду аайы кэлин биллэххэ көрдөххө билигин бар руда. Кытарбыт болгуо тимири эллиир сэниэлээх түргэн-тарҕан туттунуулаах саха уустара төрүт ньыманы ити курдук бүтүн дойду сурахтаахтарыгар көрдөрөн кэллилэр. Уон ахсыс үйэҕэ Линдинау эппитинэн үс сахаттан биирэ тимир ууһа. Кытаанах таас тимири сыыйыллар сымнаҕас гына таҥастыыр дьон күөркүт өссө күпсүйдүн, кыстыккыт өссө кытыаһыннын. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.